Bueno, hoy pintaremos esta creo que así se llama. Cosas de que siento que se va a acabar y ya se me olvidó echarle la mierda. La total. Casi. Como más. ¡Ah! Eso no es una cosa. Básicamente nunca dije que me estaban una estúpida se como es que este tipo no se pasa Sé que te hará sentir mejor. Entreguemos las invitaciones a tus amigos.